Рос-прос кортлэсь лэсьтэм 68 метръем выж. Со шур вамен гинэ ӧвӧл, сыръясь инты вылтӥ но ортче. Озьы бере нокыӵе шугъяськонъёс кылдыны кулэ ӧвӧл ни. Нош тулыс гинэ ай Камчаткаын улӥсьёс, озьы нимало кузьым гуртлэсь та урамзы, ӵукназэ но, нунӝытсэ но пиналъёссэс китӥзы кутыса шур вамен поттылӥзы. Азьлоез туж вуж вал ини, пулэсь лэсьтэмын, сисьмемын но вал ини куд-ог интыосыз. Тулыс ке вуэ, бон мар шуод сое, тулыс ке вуэ, татӥ копак ву басьтэ. Ву бадӟым луэ, и вань выжъёс, соос отӥ сюй вылтӥ ке кошко вал, ваньмыз лыктыло, и ву кузя кошкыло вал, дэритӥ потано, кыле вал основноез гинэ. Отӥ но куд-ог аръёсы ву кошке вал. Соин ик шуг потанэз туж секыт луэ вал. Уже лет 20 ремонт лэсьтэмын вал ни солэн талэсь азьло. Шугъяськонъёс луо вал, со деревянныез азьло куазь ке зоре, вольыт луэ вал, тулыс, сӥзьыл тани куар усе ке, туж опасно луэ вал. Вольыца усьыны можно вал. Ну, та выжез ми планировать карим вал вазьгес, но весь уксё ӧвӧл, уксё ӧвӧл. Сакылим и туэ собрание лэсьтӥм. Котькуд ужась муртлэсь гуртоос быдэн 500 манетэн бичазы. Бордаз самообложение программая котькуд люкам манетлы быдэн 3 манет ватсаз элькун. Люкаськиз 448 сюрс манет. Уксёзэс кутӥзы материал басьтыны гинэ, ужазы асьсэос. Озьы коньдонзэс шыръяны быгатӥзы. Быдэс гуртэн кенешса бичаськем, гурт калык туж дружный милям, одӥг кылысь. Азьло кызьы вемен ужало вал, сыӵе ик традиция, обычай шуод-а сое, вемен ужаськом ай, та выжез уксётэк лэсьтӥм. Вераны кулэ, алнашъёс самообложение но инициативное бюджетирование программаосъя азьмынӥсьёс. Туэ татын 16 миллион манет тыр 37 ӵектосъёссы улонэ пыӵазы. Бадӟым люкетсэ уксёез, со ог 8 миллион манетэз тыр, 17 иськем сюресъёс лэсьтэмын. Эксклюзивный проектъёсмы со, тани одӥгез поселение, Асановское, басьтӥзы трактор, со одӥг сыӵе проект вал, асьме Удмурт Элькунамы реализовать каремын. Вот тӥни трактор басьтыны быгатӥзы. Всё равно ӵошатскон пор ма кыӵе ке но луэ ини со. Малы милям поселениямы сыӵе уг лэсьтӥськы, малы ми доры площадка уг пуктӥськы, малы ми сюрес ум лэсьтӥськы, вот, озьы тӥни каллен, каллен сыӵе результаты туэ нуналлы вуэмын. Администрациын верало, ёросын туэ но мималэсь ӧжыт проектъёссы уз луы. Техникум муниципал кылдытэтын, кылсярысь, самообложение тракторзылы ватсаса ужан тӥрлык басьтыны уксё люкало ни. Нош кузьым гуртын инициативное бюджетирование программая нылпи площадка кылдыны кулэ. Лена Слесарева, Илья Дерендяев, «Иворъёс».